Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif As-Sayyid Asy-Syarif Al-Alim Al-Allamah Al-Habib Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habsyi, rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asil lisani, ay hadhihi ma'asil lisani, dhinèng ka'dinto nerrangaghina bânnya'-bânnya' ma'siyat lisan. Wa ma'asil lisani, dhinèng bânnya'-bânnya' ma'siyat lisan, katsiratun, panèka bânnya', aidan, kalabân polè. Wa ma'asil lisani, dhinèng bânnya'-bânnya' ma'siyat lisan, katsiratun, panèka bânnya', aidan, kalabân polè. Mitslul ghibati, panèka sapadâna ghibah. Du-ngadu, napa? Ghibah, arasanan. Mitslul ghibati, panèka sapadâna arasanan. Ponapa sè èkoca' ghibah? Wa hiya, dhinèng sè anyama ghibah, dzikruka, panèka notor tarètanna sampèyan. Panèka notora sampèyan. Dzikruka, panèka notora sampèyan, akhaka, dâ' ka tarètanna sampèyan. Al-muslima, sè muslim. Al-muslima, sè muslim. Notor bima, kalabân parkara, sirana ma yakrahu, sè bâji' pasèra akhaka. Yakrahu, sè bâji' pasèra akhaka, hu, dâ' ka ma. Wa in kunta, sanajjân bhender. Wa in kunta, sanajjân bâdâ pasèra sampèyan, shadiqan, panèka orèng sè bhender. Wa in kunta, sanajjân bâdâ, atau halè sanajjân bâdâ pasèra sampèyan, shadiqan, panèka orèng bhender. Samangkèn abahas tentang ma'asil lisan, maksiat lisan. Bâri'-bâri'in ampon ajellassaghi maksiat-maksiat atè bân to'at-to'at atè. Lah, samangkèn abahas tentang maksiat jawarih, maksiat anggota-anggota bhâdhân, maksiat soko, maksiat farji, maksiat zakar. Nèka anggota-anggota sè tampa'. Lah, semuanya nèka berpotensi untuk melakukan dosa, berpotensi untuk madâteng morkana Pangèran, madâteng bhendhuna Pangèran. Sebaik mungkin, setengah-tengah mungkin. Paham, ghi? Termasuk dari maksiat lisan ghi ka'dinto tadâ' bâtessa. Tadâ' bâtessa, bânnya' maksiat lisan nèka. Ta' kabitong kèna. Contona akadhi ghibah. Mitslul ghibah, wa hiya dzikruka akhaka al-muslima bima yakrahu. Sè èkoca' ghibah nèka acarèta kancana sè padâ muslimma, mon èkèdhing, èkabâji' sampèyan. Acarèta kancana sè carèta ghellâ' membuat kancana sampèyan ta' nyaman, nèka ghibah. Paham, ghi? Wa in kunta shadiqan, walaupun apa sè èkacarèta sampèyan nèka bhender. Paham, ghi? Contona akadhi Zaka bân Aziz acarèta, Farhan parappa'na bâdâ è compo'na, acarèta ka, "Ziz, coba Farhan, wah, orèngnga cellem, yâ." Iyâ, Ka, sè cellem orèng, salamana sakola ta' di-mandi. Nèka memang bhender, Farhan, mon sakola ta' mandi, orèngnga cellem. Tapè mon èkèdhing bi' Farhan, Farhan pegghel napa? Pegghel. Orèng acarèta nga' nèka bilâ pegghel. Apa boleh rasana? Nah, nèka. Nah, nèka rasana. Rasana nèka tadâ' orèng. Paham, ya? Rasana nèka tadâ' orèng, èkacarèta budi, èkacarèta jhubâ'. Nèka hukum haram, ta' ollè. Paham, ghi? Mon bhâsana orèng lambâ', ta' ollè, ta' bhâghus, na', acarèta kancana jiyâ. Bâ' èkowa. Samangkèn haram. Karena onèng dâ' ka hukum. Dhâddhi sè èkoca' ghibah, acarèta kancana sesama muslim kalabân carèta sè mapegghi mon èkèdhing bi' kanca. Paham, ghi? Walaupun biqalbika, walaupun sampèyan akarettek è dâlem atèna, jhâ' akarettek è dâlem atèna, ta' èkakoca'. Nèka bi' syariat ta' èollèyaghi. Paham, ghi? Na'am, ghibatud dzammi tahrumu aidan. Ghibah nèka bâdâ duwâ', bâdâ ghibah haram, bâdâ ghibah halal. Conto sè ghibah halal èngghi ka'dinto acarèta orèng sè amaksiat kalabân cara ngèdhing. Ngèdhing nèka tampa'-tampa'an. Jelas-jelas, ya. Sè laèn abhâjâng Jumat, pas si A nèka ko' rokanè langghâr. La neng-enneng èjhelling bi' orèng lèbât, è adâ'na masjid kèng la pèlèsan. Jhâ' orèng nèka ko' rokan ta' ajhâng-bhâjhâng. Nèka orèng pemaksiat sè jahar. Sè ngèdhing nèka. Maksudnya ngèdhing dâ' remma kowa. Iyâ, pa'-tampa'an jelas-jelasan. Neng-enneng è adâ'na orèng, amaksiat è adâ'na orèng. Lah nèka halal untuk èrasanè. Ta' anapa. Paham, ghi? Tapè selama ta' ngèdhing, ta' abhâjâng Jumat, neng-enneng è dâlem romana. Jhâ' rasanè bi' sampèyan, paham, ghi? Ta' halal. Sè halal nèka, mon jelas-jelas alabân. Saopama, samangkèn nèka pasa'an, bâdâ orèng amaksiat, Farhan opama, naudzubillah, naudzubillah. Farhan pas ko'-roko'an, è jhâlân jhuwa, pi-kopiyan, dâ'-seddhâdhân, ngèdingngaghi musik, maè rèsè. Insyaallah, insyaallah. Pi-kopiyan, orèng lèbât kabbhi. Zaka opama sepèdaan è bârâ', Asis è tèmor. Acarèta, "Sis, bi' buru anu Farhan, wè." Nèka ditapas, dâ' ko'-roko'an cè' nyaman, wah, bebel kersen. Nèka ollè. Arapa? Karena Farhan tampa'-tampa'an, jelas-jelasan, mapaddhâ amaksiat è adâ'na manossa. Nèka halal untuk èrasanè. Paham? Mon Farhan ta' apasa neng è dâlem, iyâ ta' apa. Jhâ' rasanè ta' ollè, ghi. Paham, ghi? Pon, nèka, ta' ollè. Dhâddhi, nèka conto sè ghibah halal. Halal untuk èrasanè. Ghibah sè haram, enga' ghi' buru ka'dissa'. Arasanan kancana. Arasanan kancana sè mapeggel dâ' ka kancana. Paham, ghi? Ketika kancana nèka ngèdhing. Wa in kunta shadiqan, walaupun la bhendher enga' sè ghellâ'. Makè la bhendher, la. Opama enga' ghi' buru. Padahal koca' celleng. Walaupun la kenyataan celleng, jhâ' kacarèta. Paham, ghi? Mon bisa sanjung bi' sampèyan. Ju, Farhan ma' glowing dingan di HP. Apa? Alè ma' tello'. Ternyata kèng ngèpè kebanyakan. Keterangan ghi' buru, perincian ghibah halal bân haram nèka bâdâ neng kitab Nuzhatul Majalis. Wa qad tajibu ka dzikri wa aibi khatibin. Bahkan bâdâ sè rasana nèka sampè' wajib. Bâdâ rasana nèka sè sampè' wajib. Contona akadhi ka dzikri aibi khatibin. Nyebbhut aib khatib. Khatib nèka orèng sè ceramah neng masjid ketika Jumat, la kasa khatib. Khatib marè azina. Naudzubillah wal iyadzubillah. Khatib marè azina, Farhan ngatèla' bân Zaka. Iyâ kacarèta. Karena nèka wajib. Jhâ' khatib makè la ta' ongghâ, jhâ' rèng ghi' bhuru marè azina. Alhamdulillah, ghi. Nèka wajib èkacarèta, paham, ghi? Bahkan èkacarèta ka Aziz. "Ya, Aziz, ya, Jumat, ya, Aziz, ya, imam azina, ya, Aziz. Kok kata la dhibi' dengan mata kepala saya sendiri." Terros èkacarèta, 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 sehingga tadâ' ajunan. Nèka ta' napa. Paham, ghi? Acarèta aib khatib nèka ollè. Polè termasuk neng Qadrul Qais ka'dissa, termasuk aib sè ollè èkacarèta. Ketika bâdâ rèng lakè' ngabina orèng binè', ternyata, naudzubillah, ternyata sè binè' budhuk. Sè binè' budhuk. Termasuk budhuk nikah, faskhun nikah, ghi. Termasuk parkara sè ngarosak nikah. Ngabina rèng binè' teppa' ka rèng budhuk. Tapè sè lakè' ta' onèng. Bâdâ kancana Farhan, binè' kèya. "Ah, arapa kita maso' ka juwâl?" "Arapa, Lè'?" "Ajuwâ dâri nasab ka attas. Orèng ta' bhendher aèngnga, aèng lekko." Ongghuwân. Ongghuwân. Nah, aib sè nga' nèka wajib èkacarèta. Paham? Can syarè'at ta' ollè, ta' rasa. Bâdâ ghibah nèka haram, bâdâ sè halal, bâdâ sè sunnat. Paham, ghi? Di, perincianna kodhu bhidhâ. Walaupun aib ghellâ' èkabâlâ, pastè bâdâ sakè', sakè' atè kèna. Colo' din lagi nèka bâlâ budhu. Paham, ghi? Nah, nèka. Sala sèttongnga nèka notor aib khatib, notor aib orèng binè' sè èkabinna. Paham, ghi? Nah, nèka. Dhâddhi, mon bâdâ èlmona kèna napa bhâi ghâmpang. Ta' ghâmpang nyala'aghi orèng. Paham, ghi? Mon bâdâ èlmona, mon bânnya' èlmona, maka napa bhâi ghâmpang. Ta' ghâmpang nyala'aghi orèng laèn. Mon ghâmpang nyala'aghi orèng laèn, adhu budhu. Jhâ' koca' ustad bisa, jhâ' koca' kèyaè, budhu jhuwa. Paham, ghi? Wah, tadâ' orèng bhendher sakalè, jhâ' budhu, yâ. Man qalla ilmuhu katsura itratuhu. Ghulâ nèka lakar penyampaian nèka. Saya menyampaikan sesuai dengan apa yang saya ketahui. Bân oca'an ghulâ nèka adhâsar. Bânnè ta' adhâsar, paham, ghi? Ghulâ orèng nèka, orèng ngajhi, orèng ngajhi kètab, orèng belajar kètab. Maka apa-apa yang disampaikan bi' ghulâ kabânnya'an keluar dari kètab. Mangkana, enga' nèka konsep, paham, ghi? Sampèyan bâji' ka ghulâ, yâ, yâ ta' arapa, bacaan sampèyan. Memang fitrahnya orèng alèm nèka èkairi'i. Orèng soghi nèka fitrahnya èkabâji'i. Orèng raddhin bân ghântheng nèka èkabâji' bi' sè jhubâ'. Fitrahnya kayak itu, seperti itu. Memang, ya wis lah, pala bâji' la bacaan sampèyan, senneng bacaan sampèyan. Paham, ghi? Oh. Wa qala Abu Imran. Abu Imran nèka adhâbu. Dâlem adhâbu, "Al-ghibatu fakihatul qurra." Ghibah nèka buwâna orèng-orèng sè lako bânnya' maca. Qurra nèka mon è dâlem kamus orèng-orèng sè apal Qur'an. Bâdâ polè ma'nana pembaca, orèng sè bânnya' maca buku. Dhâddhi panyakèddhâ orèng bânnya' maca buku, bânnya' maca kètab, panyakèddhâ orèng apalan Qur'an, nèka ghibah. Paham? Fakihatul qurra. Buah dari apa sè èbâca akan melahirkan ghibah. Paham, ghi? Ghibah nèka arasana arapa? Sebab kalabân bânnya' maca akan bânnya' perbedaan. Mangkana maca nèka harus èdhâsarè bi' sanad, sopajâ ta' timbul ghibah. Paham, ghi? Harus adhâsar, harus andi' sanad sampèyan. Aghuru ka sèra sampèyan? Paham? Mon ta' aghuru, maka dia akan berpendapat, "Oh, ini pendapat saya. Kalau menurut saya seperti ini." Anda itu siapa, adhâbu nga' nèka? Paham? Mangkana, nyarè èlmo nèka harus ngala' èlmo dâ' ka orèng sè èlmona asanad dâ' ka Rasulullah. Alhamdulillah, hadza min fadli Rabbi, ghuru-ghuru dân kaulâ sanad dâ' nyambung ka Rasulullah. Sampè' ka pangarang kètab bâdâ dâ' kitab sanad. Paham, ghi? Sampèyan termasuk orèng-orèng sè ontong. Paham, ghi? Ghi kaulâ ta' ngurus sè laèn, ghuru-ghuru sè Arab kaulâ ta' ngurus. Penting kaulâ andi' sanad sakalè. Paham, ghi? Kaulâ tidak ingin menjelekkan guru-guru yang lain, tidak. Saya takzim, hormat ke sè laèn. Tapi saya ingin mengatakan ilmu saya ini bersanad seperti itu. Paham, ghi? Ghi. Al-ghibatu fakihatul qurra wa diyafatul fusaq. Diyafatul fusaq. Ghibah nèka tamoyya orèng fasèk. Orèng-orèng fasèk nèka tamoyya ya ghibah. Bân arè ka-angka'anna ghibah rasanan malolo. Orèng-orèng fasèk ta' andi' lako, ko'-roko'an la ta' jhâng-bhâjhâng, ngalakonè dhusa ngènom. Ya, kemana tamoy bâ rasanan. Dhâddhi dhiyâ entar namoy alè'-sellè' nè-binè, dhâddhi dhiyâ sè dhâddhi sakampong. Al-ghibatu diyafatul fusaq. Diyafatul fusaq. Tamoyya orèng fasèk. Penghormatna orèng fasèk nga' nèka. Wa basatinul muluk. Ghibah nèka merupakan tamanna para raja. Ma' kalèbun, presiden, gubernur. Iyâ la, tamanna nèka la, èdi-sèddi la rasanan kabbhi. Yo, ma' kalèbun ngènè. Ta' adil ghâllu, jhâ-jhâlân ka bârâ' ka tèmor, kothak-lathèk kabbhi, ta' kabeccè' dâ' remma, ma'èbun, ma'èbun. Sakejjhâ' Pak Presiden Jokowi, rasana lho, Pak Jokowi, cè' rèka katèng. Indonesia nga' rè pas dhâddhi pemimpin ghân 3 taon, nga' nèka, upama nèka. Nèka memang, ya, karena memang bâdâ ècarèta'aghi sareng Abu Imran. Nèka bânnè carètana kaulâ ghi. Bahwasanya al-ghibatu nèka basatinul muluk, taman-tamanna para raja. Memang tamanna, la tempat lakaran. Taman nèka dâ', bayangkan taman. Entar ka Monumen Sampang, bâdâ kembang biru, merah, putih. Pernah napa bhunten? Pernah. Padâ bân nga' nèka. Di dalam kerajaan nèka, bânnya' orèng-orèng sè ta' padâ saèngghâ ghibah, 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 sèttong arasanan, sèttong arasanan. Sampè' ka menterina dhibi' arasanan. Contona, sè samangkèn nèka, kan. Itu terjadi perdebatan kusir neng, napa, musyawarah MPR, semuanya nga' mangkèn musyawarah DPR, kan saling serang, saling ghibah. Saling bongkar, saling bongkar. Memang tempatnya di situ, jadi jhâ' kasambung. Jadi mon tempat majelis nga' nèka, majelis ilmu ya sè arasanan, berarti bânnè majelis ilmu. Lho, sampèyan nèka ta', bânnè arasanan ghulâ, saya menyampaikan ilmu sè bâdâ neng kitab nèka. Pahami? Ta' mungkin ghulâ acarèta bhâi-ghâbâi, kan. Ta' mungkin ghulâ nèka acarèta ngala' sakarebbhâ dhibi'. Tan ghulâ nèka ngajhi, ajhâr ghi' ghân samalem, ghellem samalem. Ghi. Jhâ' anggep sampèyan ghulâ ngajhâr ghi. Ngajhâr karena siapa? Ngajhâr bi' Gusti Allah, nilai-nilai ibadah sehingga oleh ridho Gusti Allah. Amin. Amin. Wa maradi'un nas, wa maradi'un nisa'i. Ghibah nèka berfoya-foyana rèng binè'. Dhâddhi rèng binè' nèka dâmma'a bhâi è dâlem kapèng, aro. È dâlem kapèng, kapèng di adâ', kapèng di pèngghir. Nèka nyambi rasanan. Dhâddhi rèng binè' nèka ta' kennèng apolong. Bilâ apolong pagghun dhâddhi. Paham, ghi? Pagghun sè dhâddhi. Rèng binè' nèka ta' bu-ambu dâri status, congo' kancana bânnè binè'. Bhunarè status. Cuma ta' lesso. Sè bâdâ kè' lakè', astatus rè bhunarè. Iyâ la padâ bân rèng binè'. Paham, ghi? Dhâddhi fitrah rèng binè' nèka lakar la arasa. Dhâddhi jhâ' kasambu kè' lakè'. La, mon la onèng nga' nèka. Mon la onèng jhâ' rèng binè' nèka lakar la tempat berfoya-foyana ghibah, maka jauhi tempat-tempat ghibah. Jhâ' long-polong. Mungkin mon sè rasana bhâghus, karena sè rasana bhâghus. Ustad ma' ghântheng. La, kalau ustad ghântheng, Bu, rasana ta' arapa, rasana bhâghus nèka. Karena mon rasanan bhâghus, bânnè rasanan nyaman. Nèka sanjungan. Sè èkoca' ghibah èngghi ka'dinto, mon èkèdhing bisa pegghel. Paham, ghi? Mon èkoca' ghântheng pegghel, berarti goblok. Wa mazabilul atqiya. Dhâddhi, ghibah nèka tamaso' mazabilul adiyah. Blutongnga, blutongnga bu-tombuwân. Dhâddhi, sampèyan bilâ ngalakonè bhâghus, pastè timbulâ orèng-orèng sè dhiyâ la arassa. Paham? Contona, ngajhi mangkèn nèka, jangan anggap sampèyan pessenneng kabbhi. Bânnya' sè bâji', paham? Ongghuwân kana, bilâ ghâbây bhâghus, pastè di-seddi'â nèka timbul rassana. Paham, ghi? Timbul rassana. Èngghi, timbul rassana. Pastè nèka. Upama sampèyan la sodako, Farhan upama sodako. Engko' aberri' infak ka 10 juta. Majâr ka Ustaz. 10 juta. Ustaz, nèka jhân kaulâ nyombang ka masjid. Ètemmo bi' sè laèn. Wah, kèna tamer-tamer, ghellung, terro malem, ghellung, jhâ' la, bâgi roman, jhâ' roman, seddi'in jhuwâ. La kanyaman kabhâr bâgi masjid. Nèka timbul ghibah nga' nèka. Timbul. Dhâddhi, bilâ orèng aghâbây bhâghus, pastè ro' di-seddi' nèka timbul ghibah. Mangkana jhâ' kasambu' sampèyan mon orèng aghâbây bhâghus, èrasanè èghâbây ghibahna. Paham konsep? Mon la paham konsep, ya ta' osa sakè' atè, ya. Bilâ èrasana dâ' ramma bhâi, èfitna dâ' ramma bhâi. Jhâ' sakè' atè, sampèyan. Pol-pol dhibi' lagi. Paham, ghi? Pak Uus paham? Saka'dinto kèyaè. Ngghi, ampon, ta' osa, mon èrasana, ta' osa la ajhâr, la talpos dhibi' lagi. Wa qila, wa idamu kilabin nas. Wa idamu kilabin nas. Rasanan nèka merupakan pakanna pancèng. Onèng pancèng. Mon mancèng, pastè bâdâ cacèngnga atau nasè'. Mon è kanto nasè', sèrèng jhuko' tandhâ. Tandhâ anu kan. Tandhâ cacèng. Kanto endâ nasè'. Lemar kan nasè'. Lha kassa'. Ghibah nèka merupakan pakanna pancèng. Paham? Mon mancèng ngangghuy cacèng. Mon aghâbây bhâghus, mancèng ghibah. Paham? Mancèng rasana, ampon tinggal, ta' osa kapèkkèran. Patè' nèka rammè malolo. Baru beri kakanan, mon patè' neng-neng. Jadi nyaman ta' patè'. Wan namimati wa ma'asil lisani an namimati. Wan namimati bân du-ngaddu. Apa namimah, Ustaz? Sè èkoca' namimah nèka, at-tafriqu bainal ahabbati. Kadza fi zawaj. At-tafriqu bainal ahabbati. Du-ngaddu nèka memisahkan dua orang yang saling mencintai. Upama, Farhan bân Zaka nèka kacaplek. Asis orang ketiga, kacaplek iyâ. Ya, ngarè ibarat ka'dissa contona. Farhan bâdâ bârâ'. Asis kancana èkaèntarè bi' Asis ka Farhan. Han, jhâ' kakè rowa, jhâ' kakè rowa, celleng-celleng ambung, Han. Jhâ' rèng kakè jhuwâ' suka, jhuwâ' acarèta dâ' iyâ, dâ' iyâ. Poko'na acarèta ka jhuwâna kakè. Oh, mon dâ' iyâ Zaka jhâ' ta' nèng ka kanca. Marè dâ' iyâ. Farhan la panas, panas, ngallè ka Zaka. Sè bi' Asis ngoca', "Sek, kakè rowa bi' Farhan, lempo karo makan malolo atè goreng ambal." La panas, Zaka. Akhèrra dhing la panas-panas, Asis koropan dâ' ghellâ'. Dinah mèla kar-tokar kaduwâ, mèla patang terkem, engko' la jhelling. Nèka sè èkoca' adu domba, sè èkoca' du-ngaddu. Paham? Jadi, dua orèng sè asalla plek èpapèsa, sè asalla salèng cinta èpasalèng bâji'. Nèka sè èkoca' an-namimah, tolès bisa manusia. An-namimatu at-tafriqu bainal ahibbati. Memisah dua orang yang saling mencintai. Nèka bâdâ kejelasan nèka bâdâ neng kitab Zawajir, Az-Zawajir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah nèka adhâbu dâ' rama dhâbuna, "Hal tadharuna min syirarikum? Hal tadharuna man syirarukum?" Dhâbuna Rasulullah dâ' rama. Rasulullah atanya dâ' ka sahabat. Parappa'na pol-kompol nga' nèka. Rasulullah adhâbu, "Hal tadharuna man syirarakum?" Dhâri syirarakum, dhâddhi maf'ul. Apakah kita tahu orèng sè nas-manèsè sampèyan? Orèng sè la kodhu ngaddhu ka sampèyan, apa onèng sampèyan? Rasulullah atanya, dhâri kadhâ'. Atanya nga' nèka. Orèng sè nas-manèsè sampèyan, onèng sampèyan di sekitar kita nèka? Èjâwâb, "Qalu, Allahu wa rasuluhu a'lam." Para sahabat ajâwâb, "Bhunten, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, Allah Ta'ala bân ajunan lebbi onèng." Qala, "Syirarukum dzul wajhain, alladzi ya'ti haula biwajhin wa haula biwajhin." Rasulullah ajâwâb, "Mon kakè ta' tao, ngarè kabâlâ." Lah iyâ jâwâb, iyâ. Sapa sè koca' syirar, yâ? Syirarukum, yâ. Syirarukum dzul wajhain. Orèng sè nas-manèsè di antara kalèan nèka èkoca' dzul wajhain. Dzul wajhain nèka napa? Andi' duwâ' mowa. Berwajah dua, yâ, mungkin. Berwajah dua. Ya'ti haula biwajhin, wa haula biwajhin. Mon ka tèmor, ka tèmor, noro' ka tèmor, ka bârâ', noro' ka bârâ'. Nah, ghi bhuru. Aziz entar ka Farhan, nyanjung Farhan, tapè di balik nyanjung du-ngaddhu. Abâ' jhubâ'âghi Zaka. Aziz entar ka Zaka, abâ' jhubâ'âghi Farhan. Dhâddhi, Aziz entar ka Farhan, nyanjung Farhan, tapè plus du-ngaddhu, mapanas Farhan. Aziz entar ka Zaka, akanca plus du-ngaddhu kèya. Lah nèka èkoca' dzul wajhain, paham ghi? Nga' nèka. Kalèbunan umpama. Kalèbunan. Orèng sèttong orèng nèka, sèttong penduduk nèka entar, mon entar ka kalèbun A, acarèta nyanjung si A, mon entar ka si B, nyanjung si B. Nèka, nèka. Nèka koca' dzul wajhain, berwajah dua. Lah, nèka sè ènas Rasulullah. Qala, "Syirarukum dzul wajhain, ya'ti haula biwajhin wa haula biwajhin." Sè koca' syirar, yâ, syirar nèka mon ma'nana è dâlem kamus èngghi ka'dinto kembang api. Orèng sè selalu nas-manèsè. Orèng sè selalu nas-manèsè ka kakè, jiyâ anyama dzul wajhain. Orang yang berwajah dua, èkoca' munafik. Munafik. Ta' ollè, ghi, dzul wajhain. Yâ, mon bâdâ ka tèmor, noro' ka tèmor, ka bârâ', noro' ka bârâ', èkoca' dzul wajhain. Wa qala Hatim Al-Asam. Hatim bin Asam nèka adhâbu, dâ' rama dhâbuna, "Al-mu'attab wan nammam. Al-mu'attab wan nammamu qirda ahlin nar. Wal kadzdzabu kalbu ahlin nar. Wal hasidu khinziru ahlin nar." Orèng bânnya' nyella bân orèng bânnya' du-ngaddhu nèka duwâ' orèng sè dhâddhi ahli naraka. Duwâ' orèng, orèng sè kenceng du-ngaddhu, orèng sè bânnya' nyellana, bânnya' co-ngoco ka orèng laèn, nèka jhubudhiyân dhâddhi kettangnga naraka. Paham? Dâ' rama kettang, bayangkan kettang. Iyâ, ta' patè kenceng kettang lagi. Wal kadzdzabu kalbu ahlin nar. Orèng sè senneng arassa, sè senneng ghendhek è dâlem carètana atabâ è dâlem ghâjâ'ân, jhubudhiyân nèka dhâddhina aropa patè'èn naraka. Wal hasidu khinziru ahlin nar. Orèng sè iriyan nèka dhâddhi cèlèngnga atau dhâddhi bâbina naraka. Paham, ghi? Sehingga keterangan nèka èngala' dâri kitab Lazzatul Majalis. Ma'asil lisan al-kadzabi. Wal kadzibi bân ghendhâk. Wal kadzibi bân ghendhâk. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Wailun lilladzi yuhadditsu fayukadzibu liyadhhaka bihi al-qaumu. Wailun lahu, wailun lahu." Wa qala, "Wailun lahu, wailun lahu." Dhâbuna Rasulullah, enga' nèka. Dhâbuna Rasulullah, "Calaka', calaka', calaka'." Tello kalè. Rasulullah dhâbu, "Calaka', calaka', calaka'." Orèng sè acarèta sopajâ orèng laèn aghellâ', tapè è dhâlem carètana aèssè carèta ghendhâk. Meskipun aghâjâ', jhâ' sampè' ghendhâk. Wailun lahu, wailun lahu, wailun lahu. Rasulullah ngecam ka orèng sè ghendhâk, noraka, wel, noraka, wel, noraka, wel. Orèng sè carèta, è dhâlem carètana, èssè carèta ghendhâk, tojjhuna apa? Untuk maghellâ' orèng. Dhâddhi, acarama, upama, acarama, tapè caramana ghendhâk. Bukan kenyataan. Nah, nèka. Untuk maghellâ' orèng, nèka ta' ollè, Pak. Dhâddhi, usahakan napa sè èkacarèta bi' kaulâ bân sampèyan nèka sesuai dengan realita bân kejadian. Paham, ghi? Jhâ' kèng karna terro ghellâ', jhâ' kèng karna terro yellè' aghâbây film sè ghendhâk. Paham, ghi? Kan mangkèn bânnya' film ghendhâk. Tidak diambil dari kisah nyata, rè. Paham, ghi? Cerita ini hanya cerita fiktif, cerita sè PHP. Cerita fiktif, jhâ' toro' bisa mèn, jhâ' congngo. Paham, ghi? Sè la nyamana kabâlâ cerita ini cerita fiktif, cerita PHP. Jhâ' toro'. Coba, bi' Rasulullah èkecam tello kalè, "Wailun lahu, wailun lahu, wailun lahu, lilladzi yuhadditsu fayukadzibu liyadhhaka bihi al-qaumu, wailun lahu, wailun lahu." Calaka', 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 noraka wel, noraka wel, noraka wel. Orèng sè acarèta sopajâ maghellâ' orèng, tapè dhâlem carètana aèssè carèta ghendhâk. Qala sallallahu alaihi wasallam, "La yakmulu lil mar'i al-imanu hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, wa hatta yajtaniba al-kadziba fi mazahihi." Rasulullah nèka adhâbu, dâremma dhâbuna? Sèttong orèng nèka, tètènè, tètènè nèka. Sèttong orèng nèka kaimananna ta' èkoca' samporna saèngghâ orèng ghellâ' cinta dâ' ka tarètanna sabagaimana orèng ghellâ' cinta dâ' ka abâ'na. Abâ' nèka cinta ka abâ' dhibi', èmellèyaghi kalambhi, èmellèyaghi sabun sopajâ mon mandi ma' lè ro'om, ma' lè bersè, èmellèyaghi sampo, ma' lè ghântheng. Nèka cinta ka abâ'. La cinta ka abâ' nèka harus dituangkan ka orèng laèn. Orèng laèn mon ta' andi' berri' pèssè. Mon ta' andi' sè dhâ'âr berri' dhâ'ârân. Mon ta' andi' sabun berri' sabun. Èngghi, mon ta' andi' obâng berri' obâng. Nèka cintana abâ' èpapadâ ka cintana orèng laèn. La nèka sè masamporna kaimanan. Paham, ghi? "Wa hatta yajtaniba al-kadziba fi mazahihi." Ta' samporna imanna orèng nèka, sèttong orèng nèka imanna ta' samporna, saèngghâ orèng nèka adhinggâl ghâjâ' sè è dhâlem ghâjâ'ân aèssè parkara ghendhâk. Ta' ollè jhâ' ghâjâ' ghendhâk. Paham, ghi? Aghâjâ' tapè carètana, carèta ghendhâk. Maka kaimanan orèng nèka ta' samporna. Èkoca' samporna intina orèng nèka cinta dâ' ka tarètanna sesama muslim sebagaimana cintana ka abâ'na, bân orèng nèka ngajhâuwi bânta-bânta atau carèta-carèta sè ghendhâk walaupun è dhâlem ghâjâ'. Paham, ghi? Ya, mon orèng intina, kesimpulanna orèng mon ghendhâk, ya ta' samporna kaimananna. Mon ta' nèserran, ta' cinta ka orèng laèn, cinta karena Allah, ghi. Bânnè karena nafsu, maka kaimananna ta' samporna. Dhâddhi, dâri pelajaran nèka, sakonè' demi sakonè', ghulâ bân sampèyan Berusaha untuk ngalakonè bân mempraktekkan napa-napa sè èkaollè. Paham, ghi? Jhâ' sampè' sampèyan hadir neng majelis nèka ghun ollè carèta. Paham, ghi? Jhâ' sampè' ghun ollè carèta. Sebisa mungkin praktekaghi. Paham, ya, kan? Sebisa mungkin ngamallaghi. Mon sampèyan ta' bisa maca dhibi', asandhâr ka ghuruna. Mon ca'na Tad Husnan, wah, maca neng kitab Ar-Risalah Jami'ah, sè kajhu engko' mara ngajhi rè. Ngajhi engko' maca dhibi' ta' bisa. Mon ca'na Tad Husnan, wah, neng Ar-Risalah Jami'ah, bâdâ syarahna sè Bahjatul Wasail nèka. Rasulullah adhâbu, "La yakmulu lil mar'i al-imanu hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi wa hatta yajtanib al-kadzib fi mazahihi." Macarèta. Dâ' macarèta ghuruna, Rasulullah nèka adhâbu, ma'. Macarèta karo Rasulullah nèka adhâbu, koma, keimanan seseorang nèka tidak akan sempurna sehingga dia mencintai sesama muslim saudaranya sebagaimana cintana ka abâ'na, bân ngajhâuwi carèta-carèta ghendhâk è dâlem ghâjâ. Carèta, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Mon andi' nè'mat, maka nè'mat jâ kodhu kacarèta bân enga' dâ' ka Ghustè Allah. Paham, ghi? Nèka parènta dâri Ghustè Allah. Èlmo nèka merupakan nè'mat. Paham? Èlmo nèka merupakan nè'mat. Rajhekkè dâri Ghustè Allah. Sè harus èkacarèta. Harus èbulângaghi, harus èamallaghi. Ta' ollè nga' nèka sampèyan nyimpen-nyimpenan èlmo. Dhusa-dhusa rajâ nyimpen èlmo nèka. Terros, wasyatami, ma'asil lisani asyatami. Ataf. Ma'asil lisani wasyatami. Wasyatami bân ngèna. Ngèna, wasyatami bân ngèna. Apa sè èkoca' ngèna? Wa huwa wasful ghair bima fihi naqsun wa ihtiqarin. Wasyatami bân ngèna. Apa sè èkoca' ngèna? Maksudda ngèna napa, Ustaz? Ngèna nèka wasful ghair, wasful ghair bima fihi naqsun wa ihtiqarin. Nyèpatè orèng laèn kalabân sèpat kakorangan. Ka'dinto. Nyèpatè orèng laèn kalabân sèpat kakorangan. Bân nyèpatè orèng laèn kalabân sèpat èna. Paham, ghi? Sènga' nèka contona. Contona selfie. Selfie nèka co-ngoco ka put. Put apa majârâ? Put jârâ, mala kerrèng kettang. Ta' kerrèng kettang. Kettang kan jhubâ', kan? Sedeng dengan kettang, sebulâ-bulâ kettang, kok pun jhubâ', paham, ya? Kok pun jhubâ'. Lah, sèpat kettang-kettang nèka bhâjâng. Ta', iyâ ta' patè ghântheng. Èsèpattaghi ka manossa sè molja. Èsèpattaghi ka put. Pegghel napa ta' pegghel? Pegghel. Mangkana ta' ollè nèka. Sè èkoca' syatam èngghi ka'dinto wasful ghair fihi nafsun. Wasful ghair bima fihi naqsun wa ihtiqarun. Nyèpattaghi sèpat dâ' ka orèng laèn, sè dimma sèpat ghellâ' aèssè sèpat korang bân ngarandhâ'aghi. Put, put nèka abdhân-abdhân faèl din-raddhin, pèkoca' kettang. Berarti ngèna bân ngarandhâ'aghi. Nèka èkoca' syatam. Syatam nèka termasuk maksiatul lisan. Wasabbi bân mèsoè. Mèso. Mèso termasuk maksiatul lisan. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Mal'unun man sabba walidayhi." Atau walidihi. "Man sabba walidihi." Rasulullah nèka adhâbu, "Mal'unun," dilaknat, dikutuk orèng sè mèsoè ana'na. Bâdâ bapa' atau bâdâ embu' mèsoè ana'na. Polana ana'na mellè, upama Asror, ana'na Uus, upama. Upama, dâri mellè ngon parpa ngajhi pas amaèn èka. Patè, jâ budhu patè pakara bâdâ ngajhi maènan. Nèka mèsoè ana'na dhibi'. Ta' ollè. Ta' ollè. Walaupun apèsowan ka hewan, walaupun apèsowan ka manossa, walaupun apèsowan ka jamadat, nèka ta' ollè. Ta' ollè. Paham, ghi? Dhâbuna Rasulullah, "Mal'unun," dilaknat orèng sè senneng apèsowan. Sakonè'-sakonè' bhuju', sakonè'-sakonè' bhuju', sakonè'-sakonè' patè. Nèka ta' ollè. Dhâbuna Rasulullah, "Mal'unun man sabba walidayhi." Wa fi riwayatin min akbaril kabair, min akbaril kabair ay yasubba ar-rajulu walidayhi. Qalu, "Ya Rasulullah, kaifa yasubbu ar-rajulu walidayhi?" Tadi mari. Iya, tadi mari. Tadi mari, jangan rekam. Walidayhi mana? Man sabba walidayhi. Sè, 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 sè. Salah sekali lagi. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Mal'unun man sabba walidayhi." Terkutuk orèng sè mèsoè rèng kaduwâ'ân. Paham, ghi? Ya, penggambaran balik. Terkutuk orèng sè mèsoè rèng kaduwâ'ân. Bâdâ na' poto mèsoè bapa'na. Polana ta' èsakoè. Asror mèsoè nunjuk embu' poker embu'. Bapa'na orèng. Èpèsè. Patè bapa' jâ' engko' ta' èsakoè. Nèka mèsoè bapa'na. Nèka dhâbuna Rasulullah, "Innas mal'unun man sabba walidayhi." Wa fi riwayatin min akbaril kabair ay yasubba ar-rajulu walidayhi. Qalu, "Ya Rasulullah, kaifa yasubbu ar-rajulu walidayhi?" Qala, "Yasubbu abar rajuli, fa yasubbu al-akhar abah." Termasuk dari palèng rajâna dhusa rajâ. Dhusa rajâ, è attas ghi' bâdâ dhusa rajâ. Palèng rajâna dhusa rajâ èngghi ka'dinto, ay yasubbar rajul walidayhi. Orèng sè mèsoè rèng towa duwâ'ân. Qalu, "Ya Rasulullah, kaifa yasubbur rajul walidayhi?" Sahabat atanya, "Ya Rasulullah, dâ' remma mè' bâdâ orèng apèsoè rèng towa duwâ'ân?" Qala, "Yasubbu abar rajuli, fa yasubbu al-akhar abah." Dâ' iyâ carètana. Yasubbu abar rajuli. Bapa'an mèsoè, terros ètèndhâ bi' ana'na. Yo, ana'na teppa' ka ana', teppa'an ta' kaè, teppa' ka ana', teppa' ka ana' patè. Terros èbâles bi' ana'. Yo, bapa', bapa' teppa' ka bapa' ta' ghenna songko biyana sakola. Ta' isa teppa' ka bapa' patè ketang. Ngene kah? Dhâddhi salèng pèsowan. Artinya timbul dari sèttong pèsowan, timbul pèsowan laèn. Makana, saka'dinto bisa diambil pelajaran, bapa' rèng towa duwâ' nèka harus bersikap baik dâ' ka na' potona. Harus bertindak adil dâ' ka rèng towana, dâ' ka na' potona. Menempatkan sesuatu pada tempatnya. Mon sangon sè towa'an 2.000, sè ngodâ'ân 1.000, nèka adilnya. Karena kebutuhan sè towa'an lebbi tèngghi. Nèka èkoca' adil. Bânnè adil pas rata kabbhi. Nah, nèka. Sebagai anak, sebagai anak harus tahu adat. Anak nèka harus onèng ka kabâdâ'ân rèng towa. Jhâ' bânnya' nuntut ka rèng towa. Paham, Aziz? Maka tidak ada saling kesenjangan dengan nèka. Na' poto ngartè, rèng towa ngartè. Saèngghâ ta' timbul pèsowan. Mon la keluarga nèka ta' salèng ngartè, na' poto ta' paham aghâma. Bapa'na ta' èpasakola, ya pèsowan dhâr ngaghâlâghâr. Bapa'na ta' ngajhi, ta' asakola. Bapa'na ta' ngajhi, ya pèsowan dhâr ngaghâlâghâr. Dhâddhi keluarga-keluarga sè berapi-api, keluarga berapi-api, keluarga pèsowan. Dhâddhi sè embu' apèsowan ka ana'na, sè bapa' apèsowan ka ana'na. Sè ana' tè'-patè' ka rèng towana karna ta' èwarisi èlmo. Makana kaulâ messen ka sampèyan sè budiyân, pamondhuk na' potona pangajhi. Ngajhi nèka ta' harus ngajhi ka orèng sè terbaru, sè terkenal gitu. Mon anjuran dâri ghuru kaulâ, ngajhi ka ghuru sè seppo, sè sanad èlmona nyambung. Karna ghuru seppo nèka tè-ngatè biyasa, lebbi tè-ngatè. Paham, ngghi? Lebbi tè-ngatè orèng seppo nèka. Pokok sanad èlmona nyambung. Kaulâ ri'-bâri'na pessen bi' ghuru dhân kaulâ. Ramadhanan, Cong, mon kakè ta' andi' kagiatan dâ' romana, ngajhi ka santrèna Mbah Zubair sè ghi' bâdâ. Bânnya' santrèna Mbah Zubair nèka rèng seppona Mbah Yai Maimun Zubair. Mbah Zubair nèka andi' santrè lem-alem, èsoro sarè, ghi' bâdâ, alhamdulillah, sala sèttongnga bâdâ. Nèka, ri'-bâri'in ngajhi, napa? Ngajhi syarahna Fathul Qorib, Tausyih Hadisa, 20 arè hatam. 20 arè hatam. Tausyih tebbel ngene. Bâdâ sala sèttongnga santrèna Mbah nèka Fathul Mu'in, 20 arè hatam. Fathul Mu'in 20 arè hatam. Nèka ngajhi Risalatul Jami'ah sè karo bâlâ parèng, ya la para 20 arè. Paham? Iyâ, karna santrèna sampèyan. Nah, sè ghi' usa tètènè kènè' sakonè', usa bâdâ rèma, usa momong, usa rabât. Dirawat seperti anak sendiri, makè la ana'na orèng rèka. Nah, nèka paham, ngghi? Dhâddhi arapa? Arapa? Karna kaulâ nyandher, tarbiyatus sibyan ab'ada, apa? Ab'ada min ghadabillahir rahman. Ngarabât na'-kana' kènè' nèka bisa majâu dâ' kabhendhuna Pangèran. Paham, ngghi? Dhâddhi jhâ' kabâtèr sampèyan, mon andi' santrè, nyèlè asror jhâ' budiyân. Pabhunga sampèyan, ngghi. Karna dengan cara ngajhâr na'-kana' kènè' sè ghi' buru paham, sè ghi' buru bâlik nèka bhâkal majâu dâ' apa nerangana Pangèran. Paham, ngghi? Dhâddhi pajhât bâ-bângghâ sampèyan andi' morèd jâ-rajâ, andi' morèd po-seppo. Bisa jadi sè po-seppo nèka sè dârâ ka sampèyan. Arassa pènter dâri sampèyan. Arassa lebbi alèm dâri sampèyan. Tarbiyatus sibyan, ab'adallah min ghadab, ab'ada min ghadabillahir rahman. Terros, wal la'ani bân ngalaknat. Walau li hayawanin aw jamadin. Aw jamadin, aw jamadin, wa huwa al-ib'adu min Allah. Polè termasuk dâri maksiat lèsan èngghi ka'dinto ngalaknat. Walaupun dâ' ka hayawan, walaupun dâ' ka benda mati. Contona, enga'. Contona, enga' ngalaknat dâ' ka hayawan. Bâdâ ketthang maso' ka dâpor, ngala' mè'. Paèlaknat, terkutuk patè' ketthang, jhâ' la ketthang ghi' koca' patè'. Patè' ketthang ghi' ngakè co'an mè'. Anè, ka. Mangkana, ta' ollè ngalaknat nèka, walaupun ka hayawan. Walaupun ka jamadan, umpama jamadan nèka sampèyan ajhâlân neng sèttong jhâlân, pas tatandhung. Sampèyan apa njo patè' bânnè. Ajhâlân. Entar ka kalatar, bèluwan. Nèka ta' ollè. Termasuk dâri maksiat lèsan èngghi ka'dinto ngalaknat walaupun dâ' ka hayawan, walaupun dâ' ka benda mati. Napan polè ka orèng odi'. Ta' ollè sampèyan. Sepedaan ajhâlân, sret, Farhan ajhâlân è bârâ', ajhâlân, sret. Ta' aghâlân, nah, kèng Farhan kèng kaburu, kèna kemaleman, sret, kèra bunga. Bâdâ Zaka è pèngghir bân Aziz. Ola ta' anu ghâlân, bi' Zaka èkabâlâ, èkoca', "Jhâ' motor tabrak Farhan, ini lah memang." Motor tabrak kan ini kan ngalaknat, paham, ghi? Nèka ta' ollè, termasuk maksiatul lisan, ngalaknat orèng laèn. Mangkana ta' ollè ngalaknat. Madhâr bhângka'. Kan sè cè' ghâmpang sè madhâr bhângka'. Madhâr bhângka', madhâr tè-matè, mon la ta' padâ bân abâ'. Madhâr la tè-matè, yâ. Mè' cè' ghâmpang ghâllu. Allah Ta'ala ta' ridho ka bhâsa-bhâsa nganèka. Paham, ghi? Mal'unun man yasubbu walidayhi. Termasuk orèng sè èlaknat bi' Pangèran, èngghi ka'dinto orèng sè apèsowan. Lah, napa polè ngalaknat? Ngalaknat ta' ollè. Paham, ghi? Contona, ka an yaqula, "Laknatullahi alaika." Suka ngoca' ka parahan, "Laknatullah alaik." Laknat Pangèran, madhâr mrèya ka kakèyan. Laknat Pangèran, kan bhendhuna Pangèran, madhâr mrèya ka kakèyan. Nèka ta' èollèyaghi bi' aghâma, termasuk maksiatul lisan. Wa ghairiha, bân akadhi salaènna, akadhi kat-tanabuz, bâdâ ghairiha. Wa ghairiha, bân akadhi salaènna, ghibah, ila akhirih. Contona, enga' nèka. Contona, enga' Aziz, upama Aziz ghântheng konèng. Pas èjuluki. Aziz nèka èjuluki bi' Selfie. Aghâjâ' polana sè tarètan cantik bi'. Pas èjuluki nèka. Aghâjâ', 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 Selfie ngoca', "Eh, Cina." Arapa ngoca' Cina, matan sipit. Meninggal sipit. Nèka. Aberri' lakop dâ' ka orèng laèn kalabân lakop jhubâ'. Nèka ta' ollè. Ta' ollè. Oh, ini kat-tanabuz bil alqabil makruha. Mon Aziz pegghel, berarti maso' ka maksiatul lisan. Tapè mon Aziz ta' pegghel, ya ta' apa. Èkoca' Cina jân bhunga. Otabâ èkoca' Cina jân bhunga, ya ta' apa. Paham? Wa kal kadzib, bân polè termasuk maksiatul lisan, nèka ghedhek, adhâbu jhubâ', adhâbu sè ta' sesuai dengan realita. Wal kal kadzibu 'alallahi, ghedhek dâ' ka Ghustè Allah. Contona ghedhek dâ' ka Ghustè Allah, nèka. Wa yaumal qiyamati, wa yaumal qiyamati tara alladzina kadzabu 'alallahi wujuhahum muswaddah. Neng arè kiamat nèka bhâkal jhebbhudhân bhâkal ngatèla orèng sè sanget celleng, mon cellengan dâri buri bâjâ. Jhebbhudhân bhâkal dâteng orèng sè sanget celleng, mon. Sapa orèng iyâ? Orèng sè lako adhâbu ghedhek, orèng sè carèta ghedhek. Tètèna jhebbhudhân, Ustad soro tètèna mon neng arè kiamat jhebbhudhân pas bâdâ celleng, mon. Jhebbhudhân berarti aji kenceng ghedhek. Bânnè kolè sè menentukan jhebbhudhân, sè menentukan jasad abâ' nèka aropa patè, aropa khinzir, aropa bidadari, jhebbhudhân nèka amalla ghulâ bân sampèyan. Walaupun semakin glowing, walaupun semakin celleng, celleng belum tentu jhebbhudhân nèka celleng. Bahkan dhâddhi cahaya jhebbhudhân mon sampèyan nèka, mon amalla sampèyan bhâghus. Dhâddhi, samangkèn nèka tidak menentukan wajahna sampèyan nèka. Sè menentukan amal bhâghus jhebbhudhân. Kita nèka aropa ngadhep ka Pangèran, aropa patè napa, aropa khinzir napa, aropa bidadari napa, aropa rèng lakè' sè ghântheng. Paham, nè? Ta' ollè, kana, ta' ollè ghedhek. Ghedhek nèka menyebabkan jhebbhudhân ngadhep ka Pangèran, dâteng è dâlem kabâdâ'ân, mowa nèka petteng celleng ampon. Qala Al-Hasan, "Humul ladzina yaqulu in syi'na fa'alna, wa in syi'na lam naf'al." Sè ngoca' ghedhek ka Pangèran, iyâ orèng sè ngoca' adâ' iyâ. Engko' marèna sakola, pala cengkang ko' ta' mangkat. Ya, nèka. Sebenarnya, orèng ghellâ' perpa'an ngoca', jhâ' engko' rè mampu untuk mangkat. Paham? Sè bhendher, asllina, insyaallah, marèna ghulâ mangkadhâ. Mon Allah kasokan, ya engko' mangkadhâ. Paham, ghi? Nèka menyebabkan, menyematkan sesuatu sè kakowadhân nèka dâ' ka Ghustè, dâ' ka Ghustè Allah, dâ' ka Ghustè Allah, subhanahu wa ta'ala. Terros, menyematkan kekuatan dâ' ka abâ'na, arassa abâ' nèka mampu. Arassa abâ' nèka mampu. Maka arassa abâ' nèka mampu termasuk ghendhâk dâ' ka Ghustè Allah. Ghustè Allah. Yaquluna in syi'na fa'alna wa in syi'na lam naf'al. Wa dzalika li'annahu nasaba al-fi'li ila masyi'ati nafsi. Menyematkan sèttong kalakowan dâ' kamampuan abâ'na. Maka nèka ta' ollè termasuk maksiatul lisan. Wa min ma'asil lisan, nèka sè bahaya. Kèdingngaghi bisa. Wa min ma'asil lisan nisyanul Qur'ani kulli. Au ba'dihi mimma hafidhahu an qalbin bitarki qira'atihi wa huwa minal kabair. Termasuk maksiat lèsan èngghi ka'dinto ngaloppa'aghi Al-Qur'an kalabân sengaja. Dâremma carana ngaloppa'aghi Al-Qur'an, iyâ ta' lem èca-bâca Al-Qur'an. Ta' lem èulang-ulang. Dengan cara adhingghâl ngolang-ngolang bân ngolang bâcaan, nèka termasuk cara untuk melupakan Al-Qur'an. Termasuk maksiat lèsan nèka melupakan Al-Qur'an, bân termasuk minal kabair. Ngaloppa'aghi Al-Qur'an nèka termasuk dhusa rajâ. Sènga' ngantos sè hafal Qur'an termasuk dhusa rajâ, bân termasuk maksiat lisan. Yâ, mon dâ' iyâ kok ta' ngapallaghi. Bâdâ carana, tè, umpama sampèyan pon ngapallaghi, carana sampèyan harus usaha, walaupun lesso, sopajâ Al-Qur'an nèka tetep bâdâ dâlem atèna sampèyan. Paham, ghi? Sè dhusa mon sengaja untuk melupakan. Mungkin loppa dhibi', kena, iyâ ta' napa. Sampèyan la lang-ngolang, pon arè takkar bisa. Tapè tetep loppa. Nèka ta' dhusa. Sè dhusa ta' adâ' usaha untuk ngolang-ngolang bân macekka' Al-Qur'an ka dâlem atèna sampèyan. Paham, ghi? Dhâddhi, intina, ngaloppa'aghi Al-Qur'an, melupakan Al-Qur'an dengan cara sengaja, maka hokomma dhusa rajâ bân termasuk maksiatul lisan. Terros, wa ma'asil aini, dhinèng ai hadza ma'asil ain. Dhinèng ka'dinto ajellassaghi bânnya'-bânnya' maksiat mata. Ghi' bhuru ajellassaghi maksiat lèsan. Samangkèn ajellassaghi maksiat panèngal. Wa ma'asil lisani, dhinèng bânnya'-bânnya' maksiat lisan, ain, panèngal, mislun nadhari, panèka sapadâ nèngalè, nèngalè ilan nisa'i, dâ' ka orèng, bânnya'-bânnya' orèng binè'. Al-ajnabiyati, sè laèn, maksudna nisa. Nèngalè jami'a badaniha hattal aina wa sya'ra wa dhufra. Termasuk dâri maksiat mata èngghi ka'dinto nèngalè rèng binè' sè bânnè mahramah. Paham? Nèngalè orèng binè' laèn, upama Farhan, ajhellèng dâ' ka Aai. Upama contona nèka. Farhan nèngalè Aai. Aai nèka bânnè status siapa? Termasuk orèng binè' sè kennèng kabin bi' Farhan. Èlèrèk malolo bi' Farhan, èlèrèk, set, èlèrèk. Maka itu tidak diperbolehkan. Paham, ghi? Karena bânnè mahram. Hattal aina wa dhufra wa sya'ra. Hatta nèngalè bâgiyân matana. Hatta nèngalè kokona. Hatta nèngalè obu'un. Upama, obu'un Aai ghâgghâr, parappa'na maèn HP, ghâgghâr obu'un dinna'. Tinggal Aai, ontu, gila. Nah, Aai cè' ghânteng, sabu. Nèka ta' ollè. Paham, ghi? Ta' ollè, nah. Nèka termasuk maksiatul ain. Paham, ghi? Nah, nèka ta' ollè. Wa kadza al-i'tidad bi qaddiha. Sapanèka jhughân termasuk maksiat mata, nèngalè sesuatu dâri rèng binè' sè menarik syahwat. Paham? Contona akadhi ka'dinto. Farhan ajhelling ruku' otabâ kodhungnga, ayo bâgi buru. Kodhungnga, hatta kodhungnga. Mon membuat Farhan nèka asyahwat, ta' ollè. Ta' ollè ètèngalè, paham, ghi? Amor jemor ta' arapa, kèng ètèngalè nèka ta' ollè. Mon samangkèn, pas tabâli', pas ghâbây status, ayo bellè, bellè, bellè. Ca'na bong, Mas. Ya. Ta' kèng ongghu la. Ghâbây status. Ya, mon ta' menarik syahwat, ta' ponapa. Kèng mon pas sè laèn noro' lebur deh, kan ta' ollè. Wal asahhu inda Rafi' annal mar'ata tanzuru ila jami'i badanir rajuli al ajnabi illa ma baina surratihi wa rukbatihi. Imam Rafi'i nèka adhâbu andi' pendapat saka'dinto. Orèng binè' nèka ollè nèngalè rèng lakè' semua anggota bhâdhânna kecuali bujel bân to'ot. Kecuali sesuatu sè bâdâ è dâlem bujel bân to'ot. Dhâddhi semua anggota bhâdhânna rèng lakè' nèka aurat, kecuali bujel, di antara bujel bân to'ot. Nèka ca'na Imam Nawawi. Imam Rafi'i. Paham, ghi? Dhâddhi ollè tanap dhâbuna Imam Rafi'i. Tapè bâdâ pendapat sè nomer 2, èngghi ka'dinto. As-sani la tara minhu illa ma yara minha. Qala An-Nawawi, wa hadha wal asah inda jamhur. Enjâ'. Ca'na Imam Nawawi pendapat, rèng lakè' rè padâ bân rèng binè'. Auratta rèng binè', rèng lakè' nèka padâ bân rèng binè'. Semua anggota bhâdhân. Mon è adâ'na orèng laèn, orèng sè kennèng kaangghuy, ta' ollè mokka'. Ta' ollè mokka' kalambhi, Farhan. Mon è adâ'na rèng binè' sè bânnè mahram. Paham? Nèka ta' ollè. Dhâbuna Imam Nawawi, semua anggota bhâdhânna rèng lakè' nèka aurat mon èkatèla' bi' rèng binè' sè laèn, makana totop. Maka dari dua pendapat nèka tinggal mèlè sampèyan ngala' sè kemma. Ta' ollè pana, sèttong adhâbu aurat, sèttong adhâbu ta' aurat. Tapè, bâdâ penjelasan marèn. Wa ma'asil ain èngghi ka'dinto nadhrul aurat. Nèngalè aurat. Sawa'un kanat min jinsin wa ghairihi, wa sawa'un kanat minal mahram wa ghairihi. Nèngalè aurat nèka termasuk maksiat panèngal. Bhâghus nèngalè aurat sèttong jenis, lakè' bâdâ lakè'an. Aziz menjaga. Pokoknya katèla', pokoknya nèka termasuk aurat. Maka nèka ta' ollè. Ngatèla'a nèka termasuk aurat. Ta' ollè, ghi. Walaupun lakè' bâdâ lakè'an, binè' bâdâ binè'an. Binè' nèka semua anggota bhâdhânna binè' ngatèla' aurat rèng binè' nèka makruh. Paham, ghi? Ta' ollè. Termasuk maksiatul ain. Sampèyan kan pas kang-bengkang ro'-maro'ma. Kaulâ cermet mon ngatèla' orèng. Mangkèn onèng hokomma, ghân lagghu' ka budina ta' osa maènga' polè. Paham, ghi? Apa karo tanggota? Coba ka. Wa sawa'un kanat mahram wa ghairi. Bhâghus mahram atau bânnè, mon ngatèla' aurat orèng laèn, mahram atau bânnè, nèka termasuk maksiatul ain. Paham? Nèngalè aurat dhibi' nèka makruh, ta' ollè. Ta' ollè, ghi. Nèngalè aurat orèng laèn, bhâghus mahram atau bânnè, nèka hokomma èkoca' maksiatul ain bân makruh. Mon ana orèng laèn sè bânnè mahram, hokomma haram. Wa nadhru bil istihqar. Wa nadhru bân nèngalè. Wa nadhri bân nèngalè bil istihqari kalabân karendhâ'ân ilal muslimi dâ' ka orèng muslim. Wa nadhri bân nèngalè bil istihqari kalabân cara ngarendhâ'aghi ilal muslim dâ' ka orèng laèn. Dâ' ka orèng muslim sè laèn. Wa nadhri bân nèngalè fi baitil ghairi è dâlem romana orèng laèn, bi ghairi idznihi kalabân tanpa idinna ahlu bait. Bi ghairi idnihi, kalabân tanpa idinna ahlu bait, wa ghairi dzalik, bân salanjutna ka'dissa' sè kasebbhut. Termasuk maksiat mata èngghi ka'dinto nèngalè dengan pandangan haram, pandangan merendahkan. Contona, akadhi Mae bân Mosar. Sepedana Mae nèka Mio, sepedana Mosar Vario, otomatis ghântengan non Mae, wa' non Mosar. Terros Mosar ngoca', "Yâ, aja sepedana, sepedana Mio, gila ta' agama." Nèka mandang orèng dengan pandangan rendah. Pandangan rendah. Sè cè' nyatana jhâman mangkèn, dhu, makè la tadâ' mangadâ, jhâ' rèng-orèng ta' andi' dâ'. Ah, nèka merendahkan. Nèka ta' ollè termasuk maksiatul ain. Terros, polè termasuk maksiat mata èngghi ka'dinto nèngalè romana orèng laèn tanpa seizinnya. Apa polè maso', paham, ghi? Bahkan, neng ka'dinto, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ittala'a fi baiti qaumin bi ghairi idnihim faqad halla lahu ayyafqa'u ainahu." Saka'dinto Rasulullah nèka adhâbu, "Mon bâdâ orèng nèka dâteng atabâ nèngalè dâ' ka romana orèng laèn tanpa seizinnya, seizin pemiliknya, faqad halla." Nèka bahasana faqad halla lahum ayyafqa'u. Maka orèng sè ngintip duwâ' halal matana ècolek. Paham? Paham, ghi? Dhâbuna Rasulullah, mon bâdâ orèng laèn ngintip romana orèng laèn tanpa seizinnya, maka halal ècolek matana. Paham, ghi? Apa polè maso' tanpa seizinnya? Cetthok bân matana. Paham, ghi? Ollè. Termasuk maksiat mata. Èngghi. Wa ghairi dzalik, bân salaènna ka'dissa' sè kasebbhut, akadhi ka musyahadatil mungkar, nèngalè kamungkaran tapè sampèyan ta' ingkar è dhâlem atèna, termasuk maksiat ain. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi." Mon ngatèla' sampèyan dâ' kamungkaran, maka wajib ngobâ biyadihi. Pertama, kalabân tanang. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. Wa ghairi dzalik. Terros termasuk maksiatta mata èngghi ka'dinto musyahadatul mungkar id lam yungkir. Nèngalè bhârâng mungkar mon ta' ingkar. Contona akadhi bâdâ orèng azina. Tapè sampèyan diam saja, ta' ingkar è dâlem atè, maka nèka termasuk maksiat-maksiat ain. Paham, ghi? Bâdâ orèng ta' apasa, sampèyan ta' maènga', ta' ingkar bil qalbi, maka nèka termasuk maksiat ain. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Mon ngatèla' kamongkaran, dhâbuna Rasulullah, maka obâ kalabân tanangnga. Fa in lam yastati' fa bilisanihi, mon ta' mampu, obâ kalabân lèsanna. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, mon ta' mampu kalabân lèsanna, maka èsoro obâ kalabân atèna. Wa dzalika adh'aful iman. Ngobâ kalabân atè nèka merupakan adh'aful iman, palèng lemmana iman. Mon ngatèla' orèng ta' apasa, maka obâ kalabân tanang. Ya, dena, ya, dena, ya, dena, tè. Kakè, sè satèya harus apasa. Nèka ngajhâk kalabân tanang, ya obâ kalabân tanang. Paham, ghi? Mon ta' mampu kalabân tanang, fa bilisani. Pakènga', tè, kakè satèya harus apasa. Mon ta' apasa, termasuk melanggar syariat Pangeran. Fa bilisani. Mon aobâ, termasuk ollè hidayah, ollè pètodhu dâri Pangeran. Fa in lam yastati' fa biqalbihi. Mon ta' bisa kalabân lèsan, fa biqalbihi. Orèng nèka mon èpaènga' justru alabân, maka sampèyan harus ingkar kalabân atèna. Paham? La ingkar kalabân atè nèka merupakan palèng lemmana kaimanan. Rawahu Muslim. An Abi Sa'id Al-Khudri, "Fat-taghyiru bil yadi wajibun ala wulatil amri." Carèta'aghi dâri Abi Sa'id Al-Khudri, "Fat-taghyiru bil yadi wajibun ala wulatil amri." Ngobâ kalabân tanang nèka hokomma wajib bagi pamarènta. Contona akadhi Pak Anies Baswedan, maancor Alexis, notop Alexis kalabân tanda tangan. Nèka falyughayyir biyadihi. Alexis tanda tangan, set, tutup, tutup. Falyughayyir, fattaghyiru bil yadi, hokomma wajib. Ngobâ kalabân tanang wajib bagi pamarènta. Paham? Pak Kalèbun mon bâdâ sabung, wajib ngobâ kalabân tanang. Tanda tangan, sret, lagghu', sabung tutup. Tutup. Hokomma wajib bil yadi bagi pamarènta. Wa 'alal aba fi auladihim wa zauj fi zaujatihi wa sayyidi fi 'abdihi. Bapa' wajib ngobâ kamongkaranna na' poto, wajib ya hokomma kalabân tanang. Tokol. Kadhârâ mabâi tèmpak padâ, paham ghi? Wa zauji fi zaujatihi. Lakè ka binè, mon binèna ta' toro' oca', wajib ngobâ kalabân tanang, cèwèr, tokol, tendang, ta' arapa. Tapè tokolan bân tendangan sè mendidik. Sè ta' sampè' mabahaya, paham ghi? Dhâddhi, sampèyan paham bâdâ konsep binè wajib to'at, mon ta' to'at, wajib tokol bisa lakè, wajib obâ kalabân tanang. Atau tanda tangan, "Istri saya ditolak." Paham, ghi? Nah, nèka. Wa sayyidi fi 'abdi, bâdâ budhâ'ân ngèco', tokol. Bagi sayyid wajib ngobâ kalabân tanang. Paham, ghi? Wa taghyiru bil lisan yakhtassu bi ulil ilmi. Ngobâ kalabân lèsan wajib bagi ahlul ilmi, orèng sè andi' èlmo, contona khatib. È dâlem khotbana wajib maènga', paham? Nèka wajib ngobâ kalabân lèsan. Kaulâ wajib ngobâ kabudhuwânna sampèyan kalabân cara ngabâlâ èlmo. Wajib maènga' sampèyan kalabân lèsanna kaulâ mon sampèyan sala. Dhâddhi, wajib ulul ilmi, orèng sè andi' èlmo, nèka ngobâ bil lisani. Jhâ' ro'-noro' kalabân tana', jhâ' ro'-noro' kalabân ngobâ bil yadi. Upama andi' kamampuan ngobâ bil yadi kalabân tanang, ta' ponapa. Kèng mon ta' mampu, jhâ' ro'-noro', ya. Paham, ghi? Terros, wal wa'id fi wa'dhihi wal mudarris fi darsihi. Wajib ngobâ kalabân lèsan mon ngatèla' santrè ala pola. Bagi ghuru. Bagi. Mon nèng è pondhuk lambâ' ghulâ pellè. Nèka mon ta' berjamaah, èpakettas. Paham, ghi? Èpakettas. Èpakettas, ghi, èpaènga'. Jhâ' rè lambâ' malolo, cetak, cetak. Paham, ghi? Kewajiban bagi seorang guru. Ngobâ kalabân lèsanna, ya, karena santrè nèng ampèyan ètar-cèntar kalabân panjhâlin. Paham, ghi? Terros, "Wat taghyiru bil qalbi amun lima siwa haula." Ngobâ kalabân atè, ingkar bil qalbi nèka kawâjibhânna bagi orèng-orèng awam sè ta' sè ngajhi. La, orèng biyasa ka'dissa' sè ta' pernah sakola. Cokop, ingkar nèka cokop, paham, ghi? Mon bisa ngobâ kalabân tanang, ngobâ kalabân lèsan, ya wajib kabbhi. Paham, ghi? Paham, ghi? Ingkar bil qalbi nèka merupakan ad'aful iman. Samangkèn, napa definisi mungkar? Adhâbu mungkar bâghellâ' napa definisi mungkar? Mungkar nèka kullu qaulin wa fi'lin wa qasdu qabihin syar'an. Sè èkoca' mungkar èngghi ka'dinto setiap oca' bân setiap kalakowan bân setiap sajjhâ sè jhubâ'. Nèka èkoca' mungkar. Sè èkoca' mungkar, kullu qaulin wa fi'lin wa qasdin qabihin syar'an. Sesuatu kalakowan, dhâdhâbuwân, sajjhâ jhubâ' nèka secara syara' èkoca' mungkar. Wal ma'ruf, samangkèn definisi ma'ruf. Definisi kabhâghusân napa? Kullu qaulin wa qasdin, kullu qaulin wa fi'lin wa qasdin hasanin syar'an. Sè èkoca' ma'ruf, sè èkoca' kabhâghusân, setiap oca', setiap kalakowan, setiap sajjhâ sè bhâghus, nèka èkoca' al-ma'ruf. Pon, ghi, sè èkoca' mungkar pon paham, sè èkoca' ma'ruf pon paham. Samangkèn hokomma ingkar. Bâdâ hokom ingkar nèka sonnat, bâdâ hokom ingkar nèka wajib. Contona akadhi napa? Hokom ingkar wajib nèka fi'lul haram fardun. Al-inkaru fi tarkil haram, fi tarkil wajib, wa fi'lil haram fardun. Orèng mon bâdâ ingkar dâ' ka solat, bâdâ orèng ta' parcajâ jhâ' solat nèka wajib, maka kita nèka wajib ingkar dâ' ka orèng nèka. Paham? Wajib bâji' ka orèng nèka. Wajib bâji' ka kalakowanna, paham, ghi? Bâji' ka kaingkaranna bânnè ka pribadi orèng. Wa fi tarkil mandub sunnatun. Orèng nèka, contona, akadhi bhâjâng ba'diyah nèka wajib napa sonnat? Sonnat. Lah, ingkar ka orèng ta' bhâjâng sonnat, nèka hokomma sonnat. Paham, ghi? Tergantung bhârâng, tergantung kalakowan. Sampè' nèka paham, ghi? Antara maksiat ain, maksiat lisan, sè jelas lagi paham, ghi? Oke. Wa ma'asil udzun, Allah Ta'ala.